Izobamba uYesu. Wathi uYesu xa ebuya evela kuthandaza, wafika abafundi bakhe belele. Wabuza nje, bayimisiya nje, nise nje funulala na? Athi xa efika amaYuda ayephethe amakrele lengubo. Wabuza uYesu into yokuba ezi zinto nje niziphathelena. Wayeqonda into Yesu uba uziwe kuye. Wazinikela izandla zakhe. Wathi into yokuba bazondilanda, ithatheni. Yathi eyindoda abafundi bakhe yatsala ikrele, yabetha omnye wamaYuda, wamsika indlebe. Iqonda uba uYesu ngumntu wabantu, wamphilisa lo mntu lowo. Ndifuna ukuthi ke uYesu uzambile inkundla, wangena kwa-Anas, wangena kuKhayafa, wangena kuHerode, aphinde wangena kuPilato, waye kogqibela wathi nangu umntu. Ewe, nkokheli yam. Ngumntu lo zange kufunyanwe tyala. Uqonda uba ngumntu lo zange kufunyanwe tyala. Wathi umntu yokuba bambuza imibuzo into yokuba unguye na ukumkani wamaYuda, into yokuba irhafu kutheni ungayinika nguKhesari. Ukuba wayengangumntu uYesu, ngewayegwetywa kwakuKhayafa. Qha njengoba wayengumntu, asandiyayigqeka loo nto. Naye uPilato zebanikeza lo mntu, wayeqonda into yokuba akafuni ukudanisa abantu, ngokuba naye uphila ngabantu. Babuza into yokuba uYesu ukhetha bani na aba bantu phakathi koBharnabhasi okanye uYesu. Ababingelela kakhulu bakakhetha uBharnabhasi. Loo mntu lowo unamatyala abaninzi ukudlula kaYesu. Bade bamthengela umntu qani uba ngumntu lo, ukuba ayaxoka kuKhayafa into yokuba bathi uYesu uthi akayiphiki intabile, ayikhe kathathu ngemini ezintathu abe seyigqibile. Nanku umntu, nanku umntu, nanku umntu. Umntu uyazibonakalela, uyabonakala xa ungumntu, uyakhetheka phambi kwabantu, uyakhetheka phambi kwabantu. Iyacaca isibane sakho into yokuba nankuya umntu. Ngoku uYesu uyamane kinqina abantu abazange babonakale bona, kodwa isibone sakhe sebonakala uba nanku umntu, nanku umntu, nanku umntu. Ngumntu uYesu, ngumntu uYesu. Wakwazi uyenza imisebenzi kaThixo, waphilisa abantu, wazibonakalisa imfama zazingaboni, ezazizalwa zibona, kodwa wakwazi uzenza zibone. Kodwa bakwazi ukuphika esengxakini uYesu, bayamphika lo mntu ubenzela imisebenzi, lo mntu ubaphilisileyo, kodwa mina ngonyazelo bayamphika. Ndikhumbula kukuPetros, uyazi behlala ibeka ithini emceleni noba ukhona. Uzanilahla, uzawuniphika kathathu ingekakhali. Ngelo xesha uYesu wayesexoxa, wayebalekhileyo kuPetros, emane ngobantu ngabantu, angumlandeli wakhe na? Hayi, ndinguye, ayimazi. Aphinde into yokuba akhileke kwami, ndakwazi wena, ndakwazi wena, umlandela, ubumlandela lo. Hallelujah. Athi andimazi lo, andimazi lo. Waya kweyathathu, wathi nguwe lo ubushimela naye lo mntu lo. Wathi nguye lo ubushimela naye lo mntu lo. Iqonda uba babekhona laba bantu, babebona imisebenzi yakhe, kodwa into yoba abakwazanga uphakama, bathi siyamazi lo. Baphika ke zizogqibela njengoPetros, wabanenimba uPetros, wabanenimba, aqonda ukuba ngafuna sandela pha, makabhekele ngasemnyango, ngokuba imezi leyo ayilunganga. Nanku umntu, nanku umntu, nanku umntu, nanku. Kaloku biza abashumayeli baningi, uyimele ujama. Kaloku biza.